Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Иснарылахеит ашәҭқәа сымгәыӷӡо сышцоз, иакызшәа жәҩан гәашәқәа исхашҭит сызцоз, исхашҭит схы сгәыӷьқәа баргәмыз рацәа, исхашҭит сыгәҭыха, исыцхәоз иахьа. Рыԥшӡара аҿаԥхьа ҽеишьоушәа иӡыҭуа, ицәырган сырзаԥхьеит сыбзиа сҵысуа. Ашәҭқәа иреиӷьыз, зегь реиҳа игәыгӡаз, аҩызцәа инрылҵын, исеихырхәеит нас. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Кылкана гәаҭа, амра лаԥши, сишәақәа сгәаҵа разҟыла иарҭәит. Исхашҭит схы сгәыӷьқәа, ибаргәыз рацәа. Исхашҭит сыгәҭыха, исыцхәоз иахьа. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Оо, ашәҭқәа, ашәҭқәа. Борис Гәыргәлиа, ажәеинраалақәа, Ашьамхәыҷ адура. Иҟаӡам, избом даҽа тәылак, акалҭаҿ абас аԥсара, сыԥсадгьыл са сыԥсынтәыла уаҵәуп изыхшаз амзара. Адунеи аҿы имаҷхап амшынгьы, абра еиԥш агәы хьҭамгыло ҭра, имаҷхап ажәҩан ишьылгьы изқьабзу асадгьыл азхьра. Имаҷхап асадгьыл имаҷу, абас еиԥш абеиара змоу, абас еиԥш зыжәларгьы маҷу, зқьышықәса лахьӡыла икәабоу, имаҷын ари аԥсуа дгьыл ихылҵуаз, змаҟа ыртлан ҭынч ииуаз, згәы каршәын амца еиқәызҵоз, згәы каршәын аҽага зҟьауаз, избанзар, ишәарҭан агара, абаагәара агәҭангьы ианҵысуаз, аӷа цәгьа-бара имга-имцарак ҳаԥсҭазаара мҵарс дымцауаз, араҟа амшын еиқәа ируаз, ишымшыныз агәаҟра зҿашьуаз, аҵеицәа маҷхон ишԥаруаз, аҵеицәа шьамдгьыл иахшаз. Ус реиуоуп азар адгьыл ихылҵыз, шәцәаныррак сызцәырҵуеит иахьа, сдыргәаҟуеит араҟа са исцәыӡыз, сдыргәырӷьеит исоуз ҩаԥхьа, абар иахьа сыгаҿа иазноу агәырӷьара амшын ацәқәырԥа, сыгәҭыхақәеи сгәырӷьареи лаӡәӡәо салоуп ашьам хәыҷ аԥа, абри адгьыл еиҵеиу наӡаӡа, сшьам хәыҷ адура еиқәырха, ашьам хәыҷ, ашьам хәыҷ збахьада, адунеи зегь шьамк аназха. Сыдгьыл чашәра сыԥхӡы рҩашха, ианықәшәа иҽеизар аҽаҩра, сырҩаш ҭрысқәа иалҟьаз ашьха, ргәеисра ныҩуеит са сҿара, суарҳал иаҵәа сымшын каршәра, гәазырҳагоуп есымша, амза хьшәашәа, аӡамҩа ужәра, хнатәуеит сымчра са сылша, икеикеиуа сыжәҩан цқьазар, ихтызар сышьхақәа рлакҭа, сымш еилгазар, сыҵх цәцазар, насыԥ ҭыԥуп сыҩнаҭа, ицаҳәцаҳәа гәын сызҭала, сда ианҭахәым ара шьаԥха, сҩыза гәакьа сашҭа уҭала, са саԥшәымоуп сгәаҵаԥха. Абар ишәҭит абҳәаса, сара сымӡырха наӡараҿ, ашьац иажәлеит ауаса, иҭнагеит аҳәысгьы аӡара, абар ишәҭит абҳәаса, нахьхьи џьара адәы ссакара, атрактор ықәлеит иҿҟьаса, акәыкәу ҿнаҭит аккарахьтә, абар ишәҭит абҳәаса, ауҭраҟны анышә гәӡараҿ тамачан гәаӷьқәак каԥсан, уажә иччарцоуп рыԥсҭазаара, абар ишәҭит абҳәаса, амрахәага гәыҟаҵага, ахәыҷқәа цәуп еицырԥсса, ашьхыц амҩа ашәҭ иазнагоуп, абар ишәҭит абҳәаса, ирлас-ырлас аԥсабара аҽаӡәӡәоит алаӷырӡ каԥса, уи иарҿыцуеит амч алшара, абар ишәҭит абҳәаса, иӷәӷәахеит ргәырӷьа-ччара, ашацкыраз аԥса, асабша мҽыша уеизгьы ичароуп, абар ишәҭит абҳәаса, адгьыл ианырит аԥхарра, аҿа дәықәлеит итәырԥсан, нап адыркит зегь анхара, абар ишәҭит абҳәаса. Анекдотқәа ахәыҷқәа рзы. Асахьаҭыхра арҵаҩы Леванико иаб диацәажәоит. Шәыҷкәын асахьаҭыхра абаҩхатәра илоуп, иацы апарта амҵ иагәҭихит, убас ибзианы иҭыхын, амҵҵәҟьазшәа сгәы иабан, ианысшьуаз снапы сыхьит. Уи егьаурым, аҽыкәабарҭаҿы агәылшьап иҭихын, сшәаны сдәылҟьар исҭахын, аха ашәгьы иҭыхны иҟазаарын, аҭак ҟаиҵеит аб. Саб, аетикет захьӡуи? Уи уҿы ркны аҿырҳасра ианулшо ауп. Саб, телефигуровизациа захьӡу иудыруама? Мап, исыздырӡом, уи иазкны уабаԥхьа? Самыԥхьаӡеит, схала исхәыцит. Азоопарк адиректор аполициахь дыҩны днеит. Шәсыцхраа, азоопарк аҟынтә аслан ибналеит. Уҭынчха, атәылауаҩ, аҭак ҟаиҵеит аинспектор. Услан џьаргьы ицом. Иаҳԥшаап, иҷыдоу дыргақәас иамои? Англыз хаҵак абарахь дыҩналан, уа иҟаз ауаа ираиҳәеит. Шәааи, ҳаисып, ицәажәо сла Гамлет аҟынтә амонолог ишаԥхьо. Ала акгьы амҳәаӡеит. Англыз хаҵа 1000 афунт стерлинг даҵахеит. Зынӡаскгьы угаӡама? Ала дазҵааит ахаҵа. Сзаҵаурхеи? Игаӡаз уара уоуп, уаҵәы ари абараҿы жәантә еиҳаны аԥара ишҳауа иузеилымкааӡеи? Аиапон хәыҷы арҿыхага иааирхәарц азы адәқьан ахь днеит. Узықәгәыӷша арҿыхага шәымоума? Даара узықәгәыӷша сааҭуп, аҭак ҟаиҵеит ахәахәҭаҩ, аханытә асирена аҿаанарԥшуеит, уи аамышьҭахь абзарбзан абжьы гоит, шәхы аӡы хьшәашәа иақәтәоит, усҟангьы ацәа шәзалымҵыр, асааҭ ашкол ахь иасны агрипп шшәыхьыз азы аурокқәа рахь шәышымнеиуа ахала аҳәоит. Аҭоурых аурок аҿы. Людовик 16-тәи иаб дызусҭадаз? Людовик 15-тәи. Иашоуп. Карл Абжьбатәи, Карл Афбатәи, Франциско Актәи, зҿумҭуеи? Франциско Нольтәи аҵаҩы. Алло, ари аԥстәқәа рыхьчаратә еилазаароума? Сгәараҿы ашәҟәныҟәгаҩ аҵла дықәтәаны сла ажәа бааԥсқәа рыла дацәҳауеит. Ашьхақәа уи хырхәоит уара, иҟоума даҽакгьы укабаз? Адунеи исуҭои уара аҭакс? Ҽаџьара мшынк абас иубон, угәаҵа иҭоу ҽа мшынк иазҳәон. Ашьхақәа шлоушәа угәы иабои, дара ԥызак реиԥш иуеиҿырбои? О, сазнацадгьыл сыԥсҭазаара! О, исызгәакьоу сыԥсынра! Иҟамлеит азхәашьа ажәақәа, ажәа узтәу уара. Иҟамлеит азхәашьа ажәақәа, ажәа узтәу уара. Море ласкает берег твой, горы склонились пред тобой. Где на земле есть край такой, что ты мне ответишь шаг земной? Нет, не пытайся отыскать море, что может так ласкать. Гор побережью навсегда не найдёшь нигде и никогда. Есть на планете Земля моя, и не гордится, не вру я. Край мой любимый, Абхазия, песнь о тебе моя. Тоскана аҵлаҿы апенисқәа шырԥшаазыз ажәабжь. Италиа ақалақь хәыҷ Масса Маритимаҿы ареставрациатә усурақәа рымҩаԥгараан ирбеит иуникалтәу афреска. Уи ибжьааԥнытәым аԥшра амоуп. Афреска аԥҵаратә стиль ала Тосканатәи егьырҭ афрескақәа иреиԥшуп, аха уи агәҭан иану аҵла абри афреска ахаҿра аазырԥшуа ахәҭақәа амоуп. Хаҭала аҵла амахәқәа рҿы ахаҵа ипенисқәа кнаҳауп. Урҭ рхыԥхьаӡара 25 рҟынӡа ыҟоуп. Ахаҵа ипенисқәа шеибыҭоу комплексла аҵла амахәқәа рҿы абӷьқәа реиԥш иарбоуп. Афреска 13-тәи ашәышықәса иатәуп ҳәа азыԥхьаӡоуп. Ареставрациатә усурақәа раан уи ԥшьышықәса раԥхьа ирыԥшааит. Иахьанӡа ари аҵла џьшьахәы аҭәреи арацәареи рсимволны иҟан. Афрескаҿы аҵла адагьы афонтангьы арбан, уи ашәышықәсақәа рыбжьара ақалақь азы ихадаз аӡыхь аанагон. Аха Британиатәи аексперт, Англиа Лестертәи ауниверситет Тосканатәи аҭҵааратә центр адиректор Џьорџь Перцозо иазгәеиҭеит афреска иҵәаху аполитикатә аҵакы амоуп ҳәа. Уи игәаанагарала, афреска аполитикатә фракциақәа руак даҽа фракциак ахьӡ аҟьашьра иазкуп. Ашәышықәсақәа рыбжьара Тосканеи Италиа аахыҵ шықәсы рацәа рыбжьара анапхгараҿы Гвельфатәи Гибеллинтәи афракциақәа реимакқәа реиӷара мҩаԥысуан. Абарҭ аиӷарақәа рҵыхәала зегь реиҳа ааха ду зауз дазгәаҭатәуп апоет Данте. Агвельф еиқәаҵәақәа ргәыԥ анапхгарахьы 1302 шықәсазы ианнеи, ашьҭахь Флоренциа далырцеит ари апоет. Ақалақь Масса Маритимаҿы афреска аҭыхра аамҭазы ақалақьаҿы иара убас Гвельфаа анапхгара азыруан. Перцозо игәаанагарала, афрескақәа агвельфқәа рагрессиатә тактика ахәҭақәа ируакуп. Аеретикцәа ашәышықәсақәа рыбжьара рахәаԥшрала гомосексуалистцәан иҟан. Убри азоуп аҵла амахәқәа рҿы апенисқәа зыкнаҳау. Ҳаамҭазтәи ауаҩы изы ари аҩыза ахарара иузеилымкаауа акы акәны иҟоуп, аха усҟантәи ашәышықәсақәа раан Тоскана ауаҩы изы уи амш еиԥш еилкааны иҟан. Уи адагьы усҟан иахьа ухахьы иузаамго асимволқәа рхархәара мариаӡаны иҟалон. Аҵла аҵаҟа иаҵагылоу аҵыхәақәа зымоу аҳәсақәа, агвельфқәа ргәаанагарала, урҭ иаҭа шәарҭарак ацәырҵырҭа иашьагәыҭны ирыԥхьаӡон. Тосканатәи афольклор аҿы иҟан ажәытә легенда аҵыхәақәа змоу аҳәсақәа рзы. Урҭ ахацәа рпенисқәа рӷьычуан, нас аҵлаҿы аҵысҭра иҭарҵон, урҭ уа азырҳара рылшон ҳәа аҳәоит алегенда. Иснаруҳаит ашәҭқәа сымгәыӷӡо сышцоз, иакызшәа жәҩан гәашәқәа исхашҭит сызцоз, исхашҭит схы сгәыхьқәа баргәмыз рацәа, исхашҭит сыгәҭыха, исыцҳоз иахьа. Рыԥшӡара аҿаԥхьа џьашьушәа иӡыҭуа, ицәырган сыбзаԥхьа сыбзыцыз ҵысуа. Ашәҭқәа иреиӷьыз, зегь реиҳа игәыгӡаз, аҩызцәа инрылҵын, исеихырхәеит нас. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сышәзаԥхьап акы. Басаԥхьа, басаԥхьа, идыргеит рыбжьы. Кылкана гәаҭа амра лаԥши, сишәақәа сгәаҵа разҟыла иарҭәи, исхашҭит сгәы-сгәыӷқәа ибармыз рацәа, исхашҭит сыгәҭыха, исыцҳоз иахьа. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сыбзархап акы, базархап, базархап, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа, сыбзархап акы, базархап, базархап, идыргеит рыбжьы. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа. О, ашәҭқәа, ашәҭқәа. Абрыскьыл. Арас адгьыл арҷычиоит, аарыхра иԥырхагоуп, иарӷьацом. Ирацәахаӡаргьы џьара аӡәы амца ицәалашәар, машәыр ҟанаҵоит ҳәа агаҿа дцаны, арасада амшын иахьҭарсу гәаҭаны ихиҵәон. Нас иахьабалакгьы аӷдарақәа ҿықәҩаа ицон, инхоз-инҵуаз дрыдгылон, бзиа ибон, ирԥырхагоу ҟазҵо аӡә дибаргьы ихы хисон. Абарҭқәа зегьы рҟынтә Абрыскьыл анцәа дааиваҟәыло аҟара ихы иԥхьаӡон. Еиҳабык еиԥш акәымкәа, диҩызазшәа, диаҟаразшәа иԥхьаӡон. Уи иаҟара амч сымоуп ҳәа дцәажәон. Инымацәысуаз, саргьы сырмацәысуеит ҳәа иаҳәа ааҭыхны иҟьо, дыжжаӡа дхалон ирашь дақәтәаны. Ҵабыргыҵәҟьангьы уи иаҳәа егьармацәысуан рҳәоит. Иныдыдуаз, саргьы исырдыдуеит ҳәа, ажәқәа рцәа рхыхны ирҩаны, ахаҳә ҭаԥсы, нас ирашь иаҽхьынҳәалан дыҩуа, дкәалаауа ддәықәлон. Аӡахәа-бжь ндаҳа ахьибалак, иаҳәа ҭӷәыцәаа дасны иԥиҟон, санаҵысуа, схы ласырҟәыр сызбо, анцәа сеихырхәо џьыршьоит ҳәа, насгьы аҽыуаҩ хаҵа дыҩны данцо, ихәда иҿаԥар ҟалоит ҳәа. Абрыскьыл Аԥсны данықәыз барақьаҭран. Ажәқәеи акамбашьқәеи ҽнак хынтә-хынтә ирхьон. Аџьмақәа ракәзар, ԥшьынтә-хәынтә ирхьон, избан акәзар, рҳәырҭақәа зехьынџьара аҳаскьын қашәқашәо еиныланы иҟан. Арас ма џьара хырҳага зламыз ҳаскьынк убомызт. Ауаатәыҩса рахь ауаҩаԥшь лагәыӷра дахьынеиуаз џьишьауан, илаԥш цәгьоуп, жәлары дырԥырхагоуп ҳәа. Зымшьҭа цәгьоу ажәлақәа ҳәа адунеи иқәиргыломызт Иашбеи Қацәбеи, урҭ злоу ақыҭақәа ӷьацом ҳәа дцәажәон. Ирҳәоит Абрыскьыл даукгьы дишьхьан ҳәа. Зны дышнеиуаз даныԥшы, хәыхарак дук аҿы даук дықәтәоуп инапы нарыгӡаны, амшын иҭоу аԥсыӡқәа кны, нас иҩаскьаганы амра иҩадырԥхаланы иӡны ифоит рҳәеит. Абрыскьыл дышнеиуаз уи иааигәара даннеи, уаа, уара, иҟауҵозеи ҳәа иқәҿиҭит. Иҟасҵои умбои, крысфоит, иҳәеит адау. Иулшарызеи уара хаҵарас? Абрыскьыл адау диазҵааит. Исылшарызар умбои, абри амшын ду игазго иҭажьу сууаӡа сыԥан сналаԥалар, ихыҵын, ажәла инрыҵаланы рыуа-рџьашә зҳәо дыҟамкәа инықәыӡәӡәаа иагоит. Аа, амц сҳәозар уԥшла, иҳәан, амшын далаԥаларц даныҩеихоз аамҭаз, Абрыскьыл ихҿа аҿааирхан ишааиуаз адау шьаҳәырӡыӡ иақәшәеит. Адауажә дышьҭҟьан дцан дкаҳаит, дахькажьыз убраҟара ихы ишьапы еицәыхаран, Абрыскьыл дыԥшны ибомызт ашьа зҵыҩруа икажьыз адау ишьапқәа. Ииасны ицоз аауа реиҳәон, шәышнеиуа ишьапы шәахәаԥш, ахҿа ахьалалаз жәбозар ҳәа. Изеиҳәаз леин, ишьапы ашҵа инаркны, ишьаҳәырӡыӡ аҟынӡа ианыршәа, 120 уаргьы ҟалеит. Ҳаи, ари ишьапы заҟароу, иара дангылоз егьа ддуун, ианаџьалбеит, рҳәеит ажәабжь заҳаз ажәларгьы.